Shwmae pawb, Alun dwi, a heddiw da ni'n mynd â chi fyny llwybr y Watkin. Llwybr Watkin ydy un o'r llwybrau fwyaf heriol yr y Wyddfa lle, allan o'r 6 llwybr i gyd. Mae'r parcio'n gallu bod ychydig bach y broblem yma hefyd. Da ni yn maes parcio Bethania ar y funud, a mae'n llenwi reit sydyn pan mae'n braf fel hyn de, ac yn enwedig ar penwythnosau. Swn i'n dweud, un o'r opsiynau gorau chi yn dod yma lle ydy defnyddio'r Sherpa bus ddod i fyny. Mae'n dod yma reit aml, yn enwedig ŵan dros y ha. Helo, enw fi ydy Havelock a dwi'n rhedeg grŵp ar enw Snowdonia. Pwrpas y grŵp ydy i helpu pobl sy'n stryglo efo effaith alcohol a cyffuria, a jyst i fynd â nhw am dro yn natur yma yn Eryri. Dwi newydd ddechrau gwirfoddoli fel warden yma yn Eryri, ac y rheswm mwyaf dwi eisiau helpu allan ydy, achos bod y mynyddoedd wedi helpu fi cyn gymaint yn adferiad fi, a mae'n bwysig i fi roed yn ôl i'r gymuned sydd wedi gwneud gymaint i fi. Dwi yn gweithio mewn ysgol, dwi yn mwynhau rhedeg, bod yn yr awyr agored, a trio amser yn Eryri. Mae mor bwysig dwi'n meddwl i blant a bobl ifanc gael cysylltiad efo Eryri, a efo bod yn yr awyr agored. Mae o reis ar y stepan drws, a lot fawr iawn o blant a bobl ifanc heb hyd yn oed bod fyny Wyddfa. Da ni'n weld o, da ni efo tirwedd anhygoel yma, a dwi'n jyst meddwl, unwaith ti yna, ti'n sylweddoli pwysigrwydd o lle, mae jyst cael y bobl ifanc allan yna gynta, hynna sy'n bwysig, hynna sy'n ei gwaniaeth. So, da ni'n cerdded i fyny llwybr y Watkin heddiw yma, a mae llwybr y Watkin yn reit diddorol, achos hwn oedd y llwybr cyntaf i gael ei dynodiedu yn y wlad. Sydd yn reit diddorol, mae'n rhywbeth hanesyddol, really, amdan mynediad i'r mynyddoedd a ballu. Ac oherwydd hynny, mae'n le really bwysig yn ei edrych ar ôl. Wrth gwrs, mae'n bwysig edrych ar ôl bob un llwybr, ond oherwydd hwn oedd yr un gyntaf, da ni'n trin hwn fel un o'r esiampl, really, o ffordd o ganol a chadw llwybrau. So, ydych chi'n medru gweld ar y llawr, mae yna gerrig yma sydd wedi cael ei gosod i mewn, wedi cael ei osod yn sych. A mae'n techneg reit. Mae angen lot o sgil i gael o'n iawn. Mae angen edrych ar y tirwedd a gweithio hefo'r tir, really, i gael llwybr da. A be ni'n edrych am ydy llwybr mae bobl isio cerdded ar, so rhywbeth sydd yn weddol hawdd, ond hefyd rhywbeth sydd ddim yn gwasgu ffwr ac yn golchi ffwr efo glaw a pwysau traed pobl. So, mae'n rhan mawr o gwaith y National Trust yn yr ardal, rhan mawr o gwaith y Parc Cenedlaethol hefyd, a da ni'n trio cydweithio mor agos a bosib, really, i edrych ar ôl a cynnal a chadw y llwybrau mwyn alluogi pobl dod yma i mwynhau y lle, really. Heddiw, fatha ML, di pacio fatha ML heddiw, so gyda i jumper spar, rwy'n bod rwy'n yn oer. Ynde? Gyda i got glaw, spar. Handi. Handi yn yr Eryri. Ynde? Gyda i kit cymorth gynta, just rwy cofn, ynde? Yn gobeithio, da ni'n mynd defnyddio hwnna heddiw. A gyda i grŵp shelter yn nilod y bag yma, just rwy cofn bod ni angen cadw rwy'n yn gynas ac yn sych, ia. A gobeithio bod ni'n gwrdd defnyddio hwnna. Dwi wedi pacio reit debyg i Rob, rili, dweud gwir, fatha hefyd o sgidiau, cerdded reit gall, kit cerdded myny lle, waterproof yn y bag, dŵr, a bwyd, Rhywun peth a, yn welwch bwyd, peth bwysica on top, cos law, first aid, rhywun peth, rili, dweud gwir. So swn i'n argymell rhywun sy'n mynd i fyny'r mynydd dod â kit bach first aid efo nhw bob amser. Dwi wedi dod â kit personol efo fi heddiw, so gynnau dillad cynnes, dillad glaw, wrth gwrs, bwyd a dŵr, ac wrth gwrs, bwysig, map de. Nes i checio'r tywydd cyn dod allan, a
ydych chi'n gweld, da ni'n lwcus iawn heddiw, mae'n braf, ond nes i checko'r tywydd rhag ofn. Rwy'n siawns o law pnawn yma, ond gobeithio fyddwn ni'n oce. Di ddod y map, gennau cwmpawd hefyd yn y top, yma rhywle, spectols haul, a hen ddigon o bwyd. So, ydych chi'n mynd o gwmpas ardal y Wyddfa dipyn. Be di tueddiadau cyfryngau cymdeithasol ydych chi'n weld wan? Ydych chi'n gweld cynnydd yn pobl yn wneud trends a channel i TikTok a ballu'n effeithio mwy ar y mynydd? Dwi'n gweld yn fwy fatha, mae yna ers Covid lle, dwi'n gweld bod yna gynnydd mawr mewn TikTok, oeddech chi'n deud, Instagram, o bobl mynd i fyny'r llwybr ar Wyddfa, maen nhw'n gweld bod gennyn nhw ar ei stepan drws. A maen nhw'n jyst eisiau gwneud o lle. So da ni wedi gweld cynnydd do mewn pobl yn dod i weld yr ardal oherwydd hynny. Sydd yn dod efo'r pwysau hefyd o erydiad llwybr, pethau fel yna, campio gwyllt, pethau fel yna hefyd. Mae'n siŵr ti'n gweld o hefyd. Ydw. Un o'r broblemau mwyaf da ni'n gael ydy pan mae yna ffasiwn ar-lein, mae un lle yn denu lot o sylw dros nos, a does na ddim digon o adnoddau mewn lle i gymryd y pwysau yna, a dyna un o'r heriau mwyaf da ni'n gael ydy poblogrwydd rei lefydd just dros nos. Mae'n weld y symud ydy. Mae yna un lle'n codi, wedyn mae'n mynd allan o ffasiwn, a wedyn mae'n mynd ymlaen i'r lle nesaf. Mae yna lot o waith dal fyny efo'r trends yma, felly da ni wedi gorfod addasu lot o gwaith da ni'n neud fel awdurdod a gwneud y trends efo'r negeseuon cywir, a gweithio, da ni'n gweithio efo'r Ymddiriedolaeth, yr heddlu a ballu mewn... Ti fydd amnwyr hefyd ar y Wyddfa, efo ni'n enwedig. Mae nhw'n cael problemau efo pwysau sy'n dod efo pobl. So da ni mewn ffordd yn y canol yn trio edrych ar ôl nhw hefyd, yn siŵr da chi'n yr un peth. Dwi'n meddwl mae pethau wedi fflipio yn y blynyddoedd diwetha o ran lle mae bobl yn gael ei wybodaeth. O bobl yn ymweld ar ardal, o flaen oedden nhw'n prynu guidebook neu cael leaflets gan y National Parc a pethau felly de. Ac oedd awdurdodau yn gallu channelio bobl i fynd i'r llefydd oedd yn gallu cymryd nhw lle, neu roed adnoddau mewn o flaen llaw. Ond wwan mae wedi fflipio, mae bobl yn cael gwybodaeth gen bobl eraill o'r cyhoedd lle. A da ni ar y back foot mewn ffordd yn trio dal i fyny efo hynna o hyd. So mae o'n heriol, a fel oedd Ioan yn dweud, da ni wedi gorau newid yn ffordd o weithio really, trio dal i fyny efo hynny. Reit, dwi'n meddwl bod wedi cyrraedd lefel ffitrwydd fi am y dydd heddiw. Mae o'n iawn, os ydych chi'n cyrraedd rhyw bwynt ar y mynydd a ydych chi'n teimlo bod chi'n methu mynd i mwy, mae'r mynydd yn mynd i fod yna am byth, lle, so ydych chi'n rhoi cynnig arni diwrnod arall. So, dwi'n mynd i rhoi gorau iddi am heddiw a dal fyny efo gweddill y criw nes ymlaen. So dyma ni, da ni newydd gyrraedd bwlch y seithau, jyst cyn reit serth mae fyny wan. Mae'r rheswm yn galw am bwlch y seithau yn ôl y chwedl ydy yn fyma yn ôl sôn cafodd Brenin Arthur ei saethu gyn saeth. A wedyn ti efo stori gallu bach yn wahanol? Wel, ie, mae hwnna'n stori, chwedl ydy hynna wrth gwrs, ond ella un esboniad ydy bod Mae streipes mewn ffordd fel saeth o'r cwrt yn y gerig, a mae hwnna'n eitha amlwg pan ti'n uwch i fyny a sbio lawr ar fyma. Mae'n eitha amlwg yn y tirwedd. Gwych. O ie, fel yn dweud, fyma di dan o'n nodda, swn i'n dweud i fyny'r Watkin, da chi'n gallu gweld yn ôl i fi fyma. Mae'n mynd yn ofnadwy o serth ac yn reit... Mae'n reit rhydd dan draed, dweud y gwir. So dwi'n meddwl fyma ydi y pwynt, da chi'n teimlo fatha bod chi'n methu bwrw ymlaen, ail feddwl troi'n ôl o fyma. Ie. Yn wedig os mae tywydd yn cael fewn ar rhywbeth. Mae fyma'n lle da. Rwy'n cyn mynd i fewn i'r drosffordd yn mynu fyna. So dyma ni sai, a pob arall da ni wedi cyrraedd Gopa'r o'r diwedd. Mae'n sy'n fath o gymryd o 2 awr a hanner, 3 awr? Dim bach mwy, 2 awr eisiau.
Ond fel ti'n gweld, mae'r tywydd i newid o'n nodwyd. Mae bach yn chilly, dwi wedi rhoi fleece on. Ie, dwi wedi clywed glaw allan o'n hefyd. O'n i mewn factor 50 a vest gyna Ioan. Layers o dyn oed. Mae di awtrod oedd o'n gynnes braf yn y gwylod, a wedyn, da ni methu gweld dim byd ar y top na, ond sydd yn bach yn, piti ond efo. So, cinio o'n, ie? Cinio, ie. Dy lawr mewn chydig, yn meddwl? Ie, efo. So mae llwybr y Watkin yn mynd trwy ffarm Havelock. So yr holl ffordd o'r dechrau, holl ffordd i'r top, dych chi ar tir National Trust, sydd yn ffarm Havelock sy'n cael ei ffarmio gan staff y National Trust, sydd yn bach yn wahanol. Fel arfer mae tir ffarm ni yn cael ei osod allan i denantiaid, ond yn Havelock, da ni wedi penderfynu ffarmio efo ein hunan, efo staff ni. Ac y reswm am hynny ydy, da ni'n trio ffarmio yn Cenedlaethol yma, ond da ni'n trio cael y balans hefyd, so da ni ddim just yn mynd all out am y cadwraeth, mae'r ffarm angen creu elw hefyd. So bod o'n ffarm, fatha ffarm buddiol lle, sydd yn gallu, supportio teulu neu rhywbeth. Ond be mae'r National Trust i wneud ers cymryd drosodd yn Havelock oedd, nathon ni gymryd y floc o ddefed Cymreig, defed mynydd Gymreig, ond nathon ni hanneru'r niferoedd o defaid oedd ar y ffarm. So da ni wedi lleihau o pwysau pori yma. A da ni wedi introducio gwartheg, Welsh Black. So maen nhw yn pori'n Cenedlaethol, a da ni'n rheoli'r pori yn reit agos. Mae yna lot o cynefennoedd rili arbennig yma, lot o bethau prin. Mae yna darn mawr o juniper yn tyfu ar ochr y lliwedd. Mae yna goedlanna lawr yn y dyffryn. Mae yna Arctic Alpines a falle yn tyfu ar y topiau. So da ni'n weithio'n reit galed rili, trio wneud yn siŵr bod y pori yn digwydd yn y llefydd iawn, ar yr adegau iawn, efo'r niferau sydd yn gallu bod yn cynaladwy. Nôl efo'r criw ar ôl cymryd bach o seibiant. Ond ar y ffordd lawr, nes i siarad efo dipyn o grwpiau o bobl di-Gymraeg ynglyn â enwa Eryri ar Wyddfa. Ac ond un grŵp, o'n i'n holi nhw be oedden nhw'n galw'r mynydd. Gyda un yn galw nhw y Wyddfa, un yn galw Snowdonia yn ymwybodol ar Wyddfa ac trydydd yn dweud Snowdonia a ddim yn ymwybodol o enw'r Wyddfa. Felly, dwi'n meddwl bod wedi gwneud lot o waith fel awdurdod o ran gwarchod yr enwa yma. Bod o'n symudiad rhyngwladol y dweud y gwir, ond mae pobl yn dweud Derwen wedi codi ymwybyddiaeth yng Nghymru'n benodol. A dydy'r awdurdod, dwi'n meddwl, dio ddim am ddisodli'r enwa Saesneg yn trach, ond gwarchod yr enwa Cymraeg. Mae yna dipyn, dwi'n meddwl yn bersonol, dwi wedi siomi o'r ochr ora ac yr awdurdod hefyd, dwi'n meddwl o sut mae'r enwa Cymraeg wedi dal ymlaen gystal yn barod efo'r wasg a cyfryngau ac efo'r cyhoedd. Ti'n cael dysgiwio weithiau, dwi'n meddwl, efo yr backlash os ti'n lygu di negyddol ti'n cael ar-lein o ddefnyddio enwa Cymraeg yn unig. Ond pam ti'n dod yma, di pobl mond isio dod am dro i'r rhan fwyaf yn nhw, ddim sgen nhw'n bwys be ydi enw'r mynydd. A dwi'n meddwl yn ara deg, mae'r enwa Cymraeg yn cael ei gwerthfawrogi ac yn cael ei parchu hefyd. Iawn, da wedi gorffan, o'r diwedd. Ie, wir. Dwi'n bach da, oedd? Oedd, do, os di fwynhau. Criw bach da efo ni dod o. Dipyn o gymysgedd o destunau be da ni wedi gallu siarad am heddiw. O, chwan teg. Dwi'n just sbio gwmpas rhan, mae'n edrych reit ffafriol o sut mae pobl wedi parcio ar ôl dod lawr. Da ni wedi gwneud lot o waith efo partneriaid. Dod efo Simon oedd efo ni heddiw o ran allan illa dwbl melys yma efo'r cyngor a falle, ond mae pob i weld yn parchu yna heddiw. Dwi'n meddwl bod o'n un peth jyst i ni
atgoffa fedrith pobl barcio neu wneud pethfadog neu Cynarfon a dal o siwrpa i lefydd mwy anghysbell fel hyn hefyd ydy. Sti gadw trac ar faint oedd y cymryd ni, Al? Do, so nath o gymryd 6 awr gyd efo'i gilydd. So mae'n reit heriol de. Swn i'n deud bod ti yn y llwybr fwyaf heriol allan o'r 6 brif llwybr lle. Mae'n wedig y darn olan a fyny at y sgri yn diwedd. Darn o'n i methu cynnig. Darn oedd Ioan methu wneud yn diwedd lle. Bod ni wedi trio chael yn neud o. Ond mae'n just dangos really faint o her mae'n gallu bod. A os ydych chi'n methu neud o, mae'n bwysig bod chi'n sylweddoli bod chi'n gallu troi nôl de. So oedd ddim siom o'n neud yna de. Os di pobl yn gwylio'r fideo mal, sgyn ti'n i'w gyngor os dyn nhw eisiau dod a cerdded Llwybr Watkin cyn i ni gweld? Ie, so fel da ni wedi sôn yn y fideo, peth gyntaf swn i wedi wneud archwilio cyn dod de. Yn bennaf efo'r tywydd, neu siŵr bod chi'n gwybod lle ydych chi'n mynd ar y mynydd, mynd â map efo chi a bethau. Ond hefyd digon o ddŵr, digon o fwyd, a hefyd os ydych chi heb wneud o blaen, cerwch ar rywun efo chi, peidiwch wneud o'ch ben eich hunan de. Fel o'n i'n deud, mae'r darn olan yn reit heriol i fyny at y sgri yn top. Bwlch o seitha, ond ia, mwynhewch eich hunan a jyst gnewch o mewn ffordd diogel lle.